Patrzcie, co się to porobiło. Mamy nowego świętego Mikołaja. Namiano mu Walenty i też przynosi gyszynki. Ino Mikołaj dowołuje bajtlom, a Walenty Frelkom i Karlusom. Frelka kojarzy mi się z jakimś kaloryferem, z jakimś takim, co podgrzewa. Karlus kojarzy mi się z jakimś małym dzieckiem. Tukej zawdy se ludzie przoli, szace i lipsty chodzili na zolity. Szac? Też nie wiem. Lipsta, to mi się kojarzy z pomadką do ust. Zolity. Kalesony? Żenili się, po tym, a czasem i przed tym, mieli małe skrzotki, szajdągów nie było i co by to wszystko sztymowało, nie trzeba było żadnych walentynków. No i są przód do świętego Walentego rzekali ci, którzy mieli coś z głową, albo dopodały ich krymfy. A że się godo, co jak ktoś nie wie, co robi, to albo jest głupi, albo się zakochał, toż ten Walenty pasuje prawie dla każdego. Walenty był doktorem i biskupem. Wtedy, kiedy żył, ktoś se znokwił, co jak chłopcy będą samotne, to pójdzie z nich robić lepszych wojoków. I zakazali się im żywić. Ale Walenty widział, jak te synki przają swoim dziążkom. Przoć komuś. Przoć komuś. Psuć coś komuś? Dziołcha to dziewczyna. I potajemnie ślubiem domu. Kiedy się to wydało, zarostki zawarli go w chreście. A tam trafił gryfno dziążka, cera jednego wachtyrza. A ony cosik się stało, padło jej na łocy i łonie widziała. Walenty tak i przął i tak zaniarzykał, co na rozki stał się cud. Ło widziała, ale Walenty przypłacił to życiem. I to się stało 14 lutego. Ale zanim jeszcze umarł, to napisał do tej dziążki brief i podpisał go od twojego Walentego. Także widzicie, ten święty Walenty wcale nie był zaś taki święty. Święto Pszunio hań dawno obchodzili Angliki, potem Amerykany i też wszyscy dawali se gyszynki, a frelki od kawalerów dostawały ponki, ale nie takie ani fachowe, ino gryfne, lukrowane, no i w piękne krzynce, tak co by się miechtało, bo o to szło, co by taka frelka zwobić. A że święty Walenty do swojej dziążki napisał brief, toż teraz inksi zaczęli pisać Liebesbriefy i briefkarty. Liebesbrief, związek? My nie byli tacy gipcy i święto Pszunio obchodzimy od niedawna. Mnie się zdo, co to święto bardzo pasuje handlarzom, bo jak się kapli, co między godnymi świętami a Wielkanocą niektóre interesy mogą zbankrocić, no toż musieli jakąś ludziom wyciągnąć z kapsów pieniądze. Może i dobrze, co padło na świętego Walentego, bo przecież nie ma nic złego w tym, co jeden drugiemu przaje. Ale zrobiło się z tego święto nakozane. Jeden na drugiego ciśnie, a zamówił, żeś już miejsce w gasthausie albo w kafeju, a kupił, żeś już blumy albo konfekty. I każdy, chce nie chce, lezie do tego konsumu, wydawał pieniądze i kupuje, co mu w ręce wpadnie. Prawda, na święta, na Geburstag też dostawamy gyszynki, ale musimy dać pozór, co by nam to nie spowszechniało. Bo keby tak każdy dzień, jesiku, Miklejzy,
rolada, blaukraut i jeszcze szpajza, to żaden by się nie radował na niedzielny obiad. Nigdy u nas tego nie było, co by się Karlus i Frelka łobłapiali na drodze, Łobłapiać, spoglądać na kogoś. dawali se dzióbka albo kusika. No i wyży mógł to być handkus. Handkus. Coś związanego z rękami, ale nie wiem dokładnie co. Ale nigdy ofn zawsze pokryją. Dopiero po smowinach młodzi mogli se iść na szpacer, ale w biały dzień i nigdy do lasa. A psztyfikant, jak się chciał przychlebić frelce, to mógł na odpuście zeszczelić w szizbudzie papieżane blumy albo srogi lizok. Mogli też fondnąć jazda na kecioku. Dopiero kiedy się miało kurzeniacce, to się dawało większe gyszynki. Medalejka na kecie albo jakiś arbant, no a jak kogoś było stykać, to pieszconek. Inksze casy, inksi ludzie i te przonie już nie takie jak dawniej. A może mi żol, co nie mam już 20 lat i od żadnego kusika nie dostanę. Dawniej go dali stary babie lecy grabie, a mnie się na rozkusika zachciało. Patrzcie, coś się to porobiło. Doobie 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 doobie